Kurang dari sebulan, tepatnya tanggal 18 Agustus mendatang, event olahraga Asian Games akan digelar. Sebagai salah satu penyanyi yang dipercaya untuk ikut terlibat meramaikan acara pembukaan Pesta Olahraga Asia ini, tentu saja membuat Wizzy merasa sangat bangga. Seneng banget pastinya. Nggak pernah mimpiin, nggak pernah nyangka kalau bakalan bisa ikut bergabung di acara Asian Games gitu. Karena apa ya, ini kan acara yang gede banget dan Wizzy itu... kalau ibaratnya kalau misalnya di Indonesia tuh penyanyi yang kalau dari segi lagu belum yang ngetop-ngetop banget gitu kan, diajak bergabung di project ini tuh rasanya jadi kayak suatu kebanggaan gitu loh buat Wizzy. Alhamdulillah. Dalam acara pembukaan Asian Games mendatang, rupanya Wizzy siap mempersembahkan penampilan berbeda dari biasanya untuk memeriahkan acara tersebut. Mungkin hebohnya nanti bakalan ada koreografi ya. Itu sih, aku sih dikasih taunya nanti Wizzy harus ada koreografinya ya, harus ngedance itu tuh. Untungnya persiapan dan latihannya cukup banyak gitu, jadi bisa apa ya, sambil belajar bisa ngafalinnya lebih lama gitu. Cinta, cinta, cinta. Lalu, lagu-lagu apa saja yang akan dinyanyikan Wizzy dalam acara pembukaan Asian Games? Pokoknya Wizzy nyanyi sekitar kurang lebih 4 lagu. Jadi salah satu lagu yang bakalan aku nyanyiin di Asian Games itu adalah Kemesraan, lagunya Bang Iwan Fals. Nah, pas lagu ini ada, aku gak tahu tuh aku udah lahir apa belum ya. Nanti aku bakalan nyanyi lagu ini. Terus nanti juga bakalan ada lagu daerah juga yang aku nyanyiin. Bakalan di aransemen seperti apa, terus stage performance-nya kayak gimana, aku pakai baju apa. Pokoknya nanti saksiin aja Asian Games 2018 di bulan Agustus tanggal 18.